Lai jaleh suaro ka lakang, Bu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا وشكرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Al-Mujahidin Lubuak Aua Kanagarian Aua Bagalung, Kecamatan Bayang, Kabupaten Pesisir Selatan. Yang kita muliakan, Bapak Ketua KAN, Bapak Wali Jorong, Wali Nagari, Niniak Mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuangku, nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Nan kito hormati, Bapak anggota DPRD daerah tingkat 1 Sumatera Barat, Putra Pesisir Selatan, tapeknyo di Duku, Kecamatan Tarusan. Tarusan Muaro Tigo, sasimpang ka Batu Kalang, dalam galak tangih lah tibo, di tangan diambiak urang. Mudah-mudahan beliau sukses dalam menyalurkan aspirasi masyarakat. Di manakah negeri kita ini kekurangannya dan apa yang diperlukan. Kalau tidak ada putra daerah yang mewakili kita, Pak, baik di kota, di kabupaten maupun di provinsi, atau putra daerah tu barabuik, juga suara pecah. Akhirnya semuanya ndak terpilih. Alhamdulillah, kalau ado yang lebih mempunyai kompetensi, nan lain saba, kito dukuang basamo-samo itu. Anak ambo Muhayat ko, nyo kalahiran tahun 84. Samo jo anak ambo nan nomor 4. Tapi nyo lah kito anjuang tinggi di amba gadang, Mudah-mudahan beliau itu diberi kesehatan dan dapat kembali nanti kita pilih bersama-sama agar perjuangan beliau dapat untuk negeri kita. Ko ndak kampanye ko? Mengusulkan. Kampanye ndak buliah. Nah, ini. Sasuai jo kato baliau tadi, baliau mahasiswa itu manjadi garin di musajik. Sapangatahuan ambo, Pak, dek ambo badakwah ko sajak tahun 83 lai, garin-garin musajik ko berhasil. Jadi, kalau ado lo garin baru siko, itu jan dipaliak lapeh kalua, ambiak jo ka minantu. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pangalan, siriah lah patuik bajunjuangan. Ado anak gadih awak, ya kan? Karena garin-garin ini dia tinggal di rumah Allah yang aura positifnya banyak, dan Allah mencarikan pekerjaan sesuai dengan ilmunya. Ambo bacurito jo baliau sambia makan tadi. Makan tadi dapek makanan nan ambo cito bana. Samaso Pak Darizal Basir jadi bupati, ambo pernah diundang malapeh haji Kabupaten Pesisir Selatan. A sambanyo pangek paku jolokan. Itu ado bana tadi di lapang. Jadi paku tu, ya kan, dipangek jolokan tu ndak tangguang lamak rasonyo. Dan dia mempunyai sesuatu kelebihan tersendiri. Apa itu? Bahaso pasisianyo, struggle for life. Itu paku tu, Pak. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang banyak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan lah masiak mangkonyo serong. Itulah nyo pangek paku Pesisir Selatan. Tapi kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak lah panyakik layua-layua, rematik, asam urek, jan dilantak jo gulai paku. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Bu. Tu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah jo urang pasisia jo tak. Alah, tak. Tapi walaupun paku tu ndak bavitamin, ado nan ka ditiru, kegigihannya. Maka kita harus gigih, ndak boleh putus asa. Bagaimana kita memperjuangkan orang-orang kampung kita yang mempunyai disiplin ilmu, ya kan? Kalau nampak bakatnyo untuk jadi dosen, kito dukung basamo-samo. Untuk jadi anggota DPRD, kito dukung. Karano urang ko samo jo layang-layang, Pak. Barana ka rancak karatehnyo, tapek tarajunyo, panjang banangnyo, ndak dianjuangan lai naiaknyo. Indak, Pak. Di kito anjuangan baliau ko basamo-samo. Lai tadanga dek Pak tu? Yang kami hormati, beko kalau kito lanjuikan, paku tu kan sudah lah. Ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Ha, itu hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Jadi, ibu-ibu ko jan ndak disatuan kalau ado acara. Bagitu, nyo pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Itulah ibu-ibu. Ya kan? Sudah tu, kaum muslimin nan terhormat, anak-anak mudo kito ko. Anak mudo ko, Pak, supayo nyo bisa datang ka surau, diagiahnyo karajo di musajik ko. Ah, kadang-kadang ado urang gaek ko di kampuang ambo, tak siko doh. Hanyo dipakai lo anak mudo tu leh, beko taimpik lo awak dinyo. Iya kan? Awak nan gaek ko sabanta lele mah. Iya kan? Ado urang gaek ko nan bangga nak, dahulu den makan karak dari inyo mah. Makan karak iyo, anak mudo ko martabak Mesir makannyo. Iya kan? Di awak karak jo nan dipagaan. Jadi, kalau ada yang muda yang mempunyai kompetensi, agiahnyo karajo. Kalau adonyo karajo, dia merasa bertanggung jawab dengan amanah yang diberikan kepadanya. Libatkan pemimpin nagari, libatkan pemimpin jorong. Cubolah kok ndak rami musajik tu. Ah, itu bapak-bapak. Sabanyak ko musajik nan ambo kunjuang, iya, wirid sudah Isya, iko lah urang nan tak lari pulang. Iya kan? Iya nah, kagum ambo. Ambo ucapkan tarimo kasih ka jamaah. Ibu-ibu lai tahu rahasionyo ustaz ko mako tabukak pangajinyo, pangananyo mangaji. Kalau jamaah tu rami, kalau jamaah tu duduak sinan baduo, sinan ciek, tu nyo salai ubek rangik, tu nyo balakang lo ka ustaz. Iya kan? Ha, jadi mancaliak urang rami ko tabik samangat jamaah. Namo musajik awak mujahidin, orang yang selalu mengedepankan jihad untuk membela Islam. Kalau ndak ada orang Islam di lembaga legislatif itu, awak ka jadi santapan di urang-urang nan tak sanang jo Islam. Sabab Islam ko, bapak-bapak, agamo nan mambatasi hawa nafsu. Ah, kabanyakan manusia ko ingin mampaturuikan hawa nafsu. Makanya dia marah kepada agama Islam. Tapi kalau ada wakil kita di sana, mereka kita yakin akan berjuang membela Islam. Itu kita doakan bersama-sama. Pemuda parik paga dalam kampuang nak, jan kalian maisok ganjo, mengkonsumsi narkoba, minuman kareh, LGBT, tu ndak ado nilai awak lai tu di sisi Allah. Yang menjadi minuman-minuman keras, yang menjadi hirupan pernapasan ganja dan narkoba, ya kan? Pekerjaan berzina dan LGBT itu sudah hilang masa depan. Ndak ada lagi. Pemuda tu sia? Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, pabuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Capek kaki ringan, ha, tu pemuda. Pemuda ko kalau dalam bahaso Minang, namonyo bujang. Partamo, namonyo bujang langkisau. Ba bujang langkisau tu, Pak Ustaz, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ha, tu bujang langkisau tu. Nan kaduo, bujang parisau. Aduh, nyo manyanda rabab sajo biola siang hari malam. Iya kan? Lagunyo ndak ado nan basyukur tu doh, maupek se. La, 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 ndak ado. Maupek Allah se. Iya kan? Baitu jo saluang darek, anak urang ka anak urang nyo kaji. Anak urang di Bukittinggi, anak urang di Koto Tuo, nan anaknyo ndak ado ciek je. Iya kan? Baitu jo lagu Minang, lah kayo nyo sansai jo deh. Sansai badan den, padahal oto lah limo. Kemudian nan kami cintai anak-anak gadih kami. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariak palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, Ibu? Sia lai nan ka pangganti awak, kalau indak anak awak? Maka didiklah anak ini secara baik, supaya dia menjadi laki-laki salehah. Itu nan sumbayang di rumah, Pak. Ndak mau ka masajik, itu laki-laki salehah. Di rumah panjang sumbayang, ndak mau ka masajik. Laki-laki nan elok tu laki-laki saleh. Salat wajib, ndak sanang atinyo kalau ndak ka masjid. Itu laki-laki saleh. Dan doakan anak perempuan kita menjadi anak perempuan yang salehah. Kenapa? Karena anak itu adalah sibiran tulang awak ka pangganti badan kok tuo, panyambuang katurunan. Ya kan? Kama awak pai di dunia ko, Pak, basobok kawan, ndak ado nan mananyo pitih doh, Pak. Lah bara urang anak. Kalau lah sagaek ambo ko, indak itu ditanyo urang lai doh. Lah bara urang cucu. Atau basobok jo kawan samo pensiun, lah bara urang di antaro awak nan mati. Ya kan? Atau lah agak gaek juo dari itu, basobok juo lai. Nan samo pensiun jo awak, bara urang tingga lai. Itulah kehidupan kita di dunia ini. Kutiko lapeh SMA, tanyo-batanyo, di ma ka manyambuang sakolah? Ambo di Unand, waang, ambo di IPB Bogor, waang, ambo di UNP. Nah, tu tanyo tu mah, kalau lapeh SMA. Lah sudah kuliah dapek karajo, ya kan? Alah babini, kecek kawan kawan. Ya kan? Sabab kalau awak lah salasai sakolah, indak lah bakarajo, indak jo babini. Itu gadang sarawa. Kenapa? Mato pancarian lah ado. Kemudian ditambah tanggung jawab, akan ditambah pula oleh Allah rezeki. Di awak kalau sarawa panjang, se bansek se awak taruih. Iya kan? Karena ndak ado nan tangguang jawab awak, mangko Allah maleh lo maagiah rasaki. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko, mati lah bini, ndak baa ndak diganti. Iya kan? Ambo bulan Juni bisuak, tu lah 2 tahun ibu mati lah. Yo kecek urang ndak ganti, Buya. Umua lah 70 kecek. Kalau dicari lo padusi umua 70 lah tambah gero lo dari ambo. Iya kan? Iya tak? Ambo urang umua 70, ko lai tamasuak sehat. Makan ndak ado nan bapantang ciek doh, pantang nampak. Apo bini awak jo padusi nan agak mudo, umua 50, 52, banyak kini tu, Bu. Nyo bakarajo mungkin lah maraso mapannyo, ndak balakinyo doh. Ah, itu banyak lo diadok-an urang. Iya kan? Ah, beko nyo manganduang, alun lahia anak lai nyo, ambo mati. Atau mancari yang baban se awak tu nyo. Kaum muslimin, bapak-bapak, walaupun kaji nan ka ambo kaji ko, sabananyo lah ibu tonton di YouTube. Tapi walaupun kaji ko lah ibu tonton di YouTube, manonton di YouTube jo manonton ustaz tu datang, beda ndak? Beda. Di YouTube tu, Pak, foto-foto HP ko nyo pelokan wajah awak. Bang, ambo sandiri mamparatian. Nyo pelokan wajah awak dipoto di HP ko, Pak. Labiah-labiah HP maha sarupo di ambo ko. Iyo kan? Batambah rancak awak dinyo dalam. Mudo kali, yo? Acu caliak nan dari dakek. Ni mah ayo kan mudo urang umua 70 lah. Ndak ado mudo lai tu. Jangguik lah bauban, sisunguik lah bauban, bulu iduang lah bauban, bulu mato lah bauban, rambuik lah bauban. Ndak ado. Udah tua. Ah, itu. Nah, jadi bisa kita melihat wajahnya yang asli. Ndak samo jo di YouTube. Di YouTube tu fotonyo. Foto tu bisa diukia urang kini. Anggota DPRD ko, Pak, nan lah tapiliah lamo-lamo dulu. Ah, kini nyo pakai jo itu tu, Mak, supayo dipiliah urang baliak, lai mudo jo, Pak, ko macam. Padahal nyo lah geroh kini tu. Ini kaum muslim. Ya kan? Ah, nyo pasang nyo foto lamo tu baliak. Ya kan? Ah, tu taktik partamo tu. Taktik nan kaduo, supayo urang gaek-gaek jan lupo jo inyo. Wajahnyo nan sari jo. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Kaum muslimin yang terhormat, di ambo paririan foto ko, Pak. Bafoto ambo sakali 4 tahun ko ambo paririan. Barubah taruih wajah awak ni. Jadi kita ini maju untuk mati. Ndak ada kita yang mundur, maju menuju pintu kubur. Sebelum kita meninggal, agar nikmat Allah itu ndak sia-sia sebahagian, sabalun awak mati, kito amalkan nan diperintahkan Allah. Ah, kecek Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah sebahagian hartamu sebelum hadir kepadamu malaikat maut. Dari kenyataan yang ada, sifat manusia ini kebanyakan, Pak, lah datang malaikat maut, baru nyo ka basadakah. Di ma Ustaz tahu? Ayat di bawahnyo mangecek. Ah, katonyo malaikat maut lah datang, ah. "Fayaqula Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Mamohonnyo ka Allah kutiko malaikat ko lah tibo, "Ditundalah kamatian ambo ko agak sasaat, ya Allah." "Ka manga waang?" kecek Allah. "Ambo ka basadakah lai indak sabagian doh, sadonyo ka ambo agiahan. Bara laweh sawah di Bayang ka ambo jua, ka ambo agiahan untuak rumah tahfiz, ya Allah. Ndak satu pun tinggal untuk saya lagi. Wa akum minas salihin, dan aku akan beramal saleh." Tapi kutiko malaikat maut lah tibo, baru takana caritonyo. Apa kata Allah? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau ajal seseorang tu lah tibo, kecek Allah, ndak bisa ditundo lai. Di ateh ka lah den kecek ka waang, talingo ang nan dituriak, kecek. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah harato tu sabahagian sabalun malaikat maut datang. Di waang, waang baliakan, kecek Allah. Malaikat maut lah datang, ang nak basadakah lai. Wallahu khabirum bima ta'malun. Nah, itu kan biaso-biaso sajo tarangnyo tu, ya, Pak. Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Intinyo kecek Allah nan sarupo itu tu, Pak, kalau dilarian ka bahaso Minang, den padia waang iduik agak satahun lai, ndak jadi malaikat maut ko maambiak angok ang, den suruah nyo pai, iduik waang satahun baliak. Parangai buruak lamo tu bangkik baliak, kecek Allah. Jadi kini ndak bisa ditunda kamatian, nah, mati sajo lah, kecek.